Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakan-rakan guru yang mengikuti channel saya. Oke, hari ini saya akan tunjukkan satu cara untuk membuat aplikasi mudah. Oke, aplikasi mudah untuk di handphone, sama ada handphone Android ataupun handphone iPhone. Oke, aplikasi ini bukan kita bina secara dari kosong, zero, terus jadi dia satu aplikasi penuh, tapi ini adalah pintasan mudah untuk kita wujudkan satu aplikasi yang ada di handphone dan tidak perlu kita type alamat URL tersebut. Oke, contohnya begini. Oke, kita ada satu alamat yang kita kena key in setiap hari. Oke, ini contohnya yang ini, laporan kehadiran dan pengantaran tugasan murid PDPR. Oke, ini untuk peringkat sekolah. Jadi form ni, Google Form ni, guru-guru di sekolah saya akan mengisi setiap hari. Jadi untuk memudahkan guru-guru tersebut tidak perlulah type alamat panjang ni. Alamatnya panjang ni ya. Okey, alamat di sini panjang. Jadi untuk memudahkan guru-guru tersebut tidak mengisi berulang kali ataupun tidak perlu dia type alamat ni dan kemudian buka di laman browser telepon. Jadi kita akan buat satu aplikasi sama seperti aplikasi yang telepon seperti Facebook ataupun Twitter. Oke, dia tinggal klik jadi permukaan handphone tu. Oke, macam contoh yang saya berikan ni, ini contoh dia. Oke, dia klik sahaja dan selepas itu dia akan terus direct kepada alamat yang ini. Oke, itu caranya. Jadi bagaimana kita mau buat? Oke, ini saya tunjukkan panduannya. Oke, sebelum kita mulakan, oke, bagi yang belum lagi subscribe channel saya, bolehlah klik butang subscribe di sini dan like lah video ini dan share lah video ini. Oke, jom kita mulakan. Oke, rekan-rekan guru semua, kembali kita semula dalam channel ini. Oke, sebelum kita memulakan kita punya tutorial, oke, perkara pertama yang rakan-rakan guru buat dahulu, oke, untuk sebelum kita wujudkan kita punya aplikasi ini, oke, pertama, oke, kita ambillah satu contoh. Ini contoh laman web yang kita hendak jadikan dia sebagai satu bentuk aplikasi. Oke, secara mudah, aplikasi yang mudah untuk digunakan di telepon. Oke, ini dia punya contohnya. Oke, dan alamat ini nanti kita akan copy. Oke, yang kedua, itu yang pertama. Yang kedua, cikgu-cikgu kena sediakan satu logo. Oke, logo icon untuk aplikasi yang cikgu ingin gunakan sebagai icon. Contohnya macam contoh dalam ini saya punya Windows nih. Oke, setiap aplikasi ini dia ada logonya lah. Contohnya Wondershare, Filmora ni, kemudian WhatsApp ni, Telegram, dia ada logonya. Jadi cikgu-cikgu boleh cipta sendiri logo ataupun guna logo yang sudah cikgu boleh download lah di internet. Jadi sini saya sudah sediakan beberapa logo. Oke, ini adalah contoh-contoh logo yang saya sudah muat turun daripada internet lah. Oke, ini beberapa contoh logo. Nanti saya akan gunakan salah satu nih. Oke, dan yang ini yang kedua. Oke, jika kalau untuk saya sendiri, saya akan cipta logo ni, saya akan ubah sesuai lah. Contohnya logo sekolah ni. Oke, logo sekolah ni. Oke, kalau cikgu perasan logo ni ialah logo daripada icon portal delima. Oke, jadi kalau cikgu mau guna, cikgu boleh ubah sesuai logo ni. Cikgu boleh edit ya di Photoshop ataupun mana-mana aplikasi penyutingan telepon lah. Edit dahulu dan letakkan nama sekolah ataupun gunakanlah ringkasan kepada aplikasi yang sistem yang cikgu wujudkan tadi lah. Oke, setelah tu sudah dengan logo. Oke, baru cikgu buka web browser. Oke, cikgu type ini alamat https gonative.io. Oke, ini ialah contoh alamat. Contoh ni adalah alamat yang saya gunakan. Oke, aplikasi ini dipanggil namanya Go Native. Oke, selepas tu, oke, copy. Oke, kemudian bukalah web browser
ada. Okay, ini adalah paparan web browsernya. Okay, Go Native ni okay, dia akan bina kita punya aplikasi secara percuma. Okay, tapi ada tapinya. Okay, ada setengah telefon tu apabila dia diinstal, dia akan keluarlah paparan iklan. Biasalah bila yang percuma dia akan ada keluar iklan, tapi tidak masalah sebab iklannya tu memang iklan daripada Google partner juga. Okey, untuk yang ini mudah sahaja sebab dia akan run aplikasi tersebut dan dia akan jadikan dalam bentuk file installer untuk Android dan juga iOS. Okey, setakat ni saya gunakan yang ini sebab dia boleh install dan cipta file untuk telefon iPhone, iaitu dia punya format file TAR. Okey, untuk Android dia gunakan format file APK. Okey, setakat ni dia gunakan file APK lah. Okey, di sini kalau kita tengok sampai ke bawah, kita scroll turun ke bawah. Okey, kita boleh dia akan support untuk platform Squarespace, WordPress, Webflow, Weebly, Wix, SharePoint, dan beberapa lagi lah. Okey, kemudian dia akan wujudkan seperti ini contoh dia. Dia akan convert, dia akan nampak seperti profesional. Okey, mudah saja, kita tinggal create dan juga share file yang sudah selesai tadi kepada telefon kita dan kita install teruslah. Okey, nah saya akan terangkan secara lanjut tentang web ni, tapi kita boleh tengoklah. Okey, di sini demo app tu kita boleh check dan kita boleh try adakah ia berjaya dimainkan ataupun tidak. Okey, di dalam iOS dan juga Android. Okey, kita mulakan untuk bina dia punya website. Okey, mudah saja. Okey, kita nampak paparan ni. Okey, kita akan masukkan kita punya alamat URL yang ini tadi, yang ini. Okey, contohnya, okey, kita copy ni. Okey, saya copy dan kemudian saya akan paste di sini. Okey, kita paste di sini. Okey, kemudian kita cuma klik tekan bulit. Okey, biarkan dia running aplikasi tersebut. Okey, aplikasi tengah dibuat. Okey, alamat di sini dia akan bagi tahu apps ni. Okey, alamat okey sesuai, boleh digunakan. Kemudian okey, kita kena namakan dia lah. Alamat di sini kita mau namakan ringkas ataupun tidak. Jadi di sini saya akan ringkaskan lah. Contohnya kita mau hantar ke mana alamat tersebut. Okey, maksudnya aplikasi tadi kita mau hantar ke mana. Okey, pertama kita mesti hantar aplikasi tersebut ke alamat email rasmi kita lah. Kenapa alamat email rasmi? Sebab aplikasi itu dia akan buat sandaran ke alamat email rasmi kita. Jadi di situ apabila kita hendak download installer tadi, kita boleh klik saja ke alamat rasmi tadi, itulah kita punya alamat email. Jadi di sini saya akan letakkan alamat email saya. Okey, kemudian saya akan start building my apps. Okey, saya akan klik ni. Okey, dia akan buat, kita tunggu. Okey, dalam tempoh masa dia tunggu ni, ada beberapa benda yang kita boleh ubah sesuai lah. Okey, untuk seterusnya kita tengok kepada list lesson yang diguna. Okey, lesson ni under syarikat Go Native ni. Jadi jika kita mau dapatkan akses penuh, kita bolehlah beli dengan Go Native ini untuk dapatkan dia punya aplikasi ni secara penuh lah. Kita boleh kontrol secara penuh. Jadi tidak lagi melalui Go Native ni. Tapi setakat ni sebab ini aplikasi ni kita gunakan secara persendirian dan bukan tujuan untuk keuntungan. Okey, jadi cikgu-cikgu bolehlah, tidak perlulah untuk gunakan beli secara beli terus kepada syarikat Go Native ni lah. Okey, saya terus
seterusnya kita akan edit aplikasi tersebut. Oke, nah kita akan edit, kita klik edit. Oke, dia sudah selesai. Oke, Android dan juga iOS. Tapi saya mau ubah lah. Oke, kita boleh edit di sini. Oke, edit dahulu. Oke, jangan lu download, kita edit dahulu. Oke, apa yang kita akan edit? Oke, di sini pelbagai dia punya menu lah. Oke, tapi untuk saya tidak akan klik ke semua nih. Saya akan pilih beberapa saya, sebab saya punya aplikasi ini dia mesra dan tidak perlu banyak butang yang tidak diklik. Oke, yang pertama saya akan tukar saja dia punya icon, launch icon nih. Jadi launch icon ini kita akan tukar. Jadi saya akan upload image. Oke, size image yang dia boleh kita isi dalam ni ialah size-nya 1024 kali 1024. Oke, 1024 kali 1024 pixel. Ini size-nya. Oke, ini size ni dia sudah upgrade. Jadi size ni dahulu pada aplikasi saya guna ni. Oke, untuk pengetahuan saya guna aplikasi ni sejak tahun 2018. Oke, pada waktu tersebut dia punya size untuk icon ni dia kecil. Dia dalam 700 hingga 100 kah? Dia dalam ratus-ratus saja dia punya pixel. Jadi apabila kita buat logo tu, kita kena kecilkan logo tersebut dan baru kita boleh upload dalam itu. Tapi sekarang ni dia boleh gunakan logo yang besar lah. Oke, kita browse saja di mana file yang kita mau guna. Oke, saya sudah tadi sediakan file tersebut. Oke, saya cari dahulu di mana saya letak. Oke, di sini. Oke, ada berapa file? Oke, contohnya saya ambil lah. Oke, saya pilihlah salah satu filenya. Oke, contohnya saya ambil nih gambar sekolah. Oke ya. Ini dia punya icon, kemudian saya klik open. Oke, kita tunggu dia browse masuk ke dalam. Oke, dia sudah keluar. Oke, inilah gambar ikonnya. Oke, selepas itu baru kita boleh ubahlah beberapa tetapan kita boleh ubah sesuai sini. Jadi cikgu-cikgu bolehlah untuk baca dan cubalah salah satu ni. Oke, ini untuk iOS dan ini untuk Android. Oke, dan seterusnya dia akan berikanlah dia punya dimension apa semua. Oke, kemudian navigation kita boleh tambahlah, kita boleh sidebar. Sidebar ni maksudnya ada di tepi tu. Oke, contohnya saya klik ni sidebar. Oke, tab menu kita klik. Oke, jika perlulah, atau kalau tidak perlu pun boleh, tapi saya tidak akan letak. Oke, saya cuma akan letakkan ini, tapi biasanya saya tidak akan sentuh yang bahagian yang ini. Oke, tapi nanti cikgu-cikgu kalau berminat bolehlah untuk ubah sesuai mana satu yang berkenan saya. Oke, kemudian selesai dan kita akan buat semula apps tadi itu yang sudah selesai. Tadi kalau ikut betul dia sudah selesai. Kita boleh download sudah aplikasi tersebut, tapi saya mau dia diedit semula. Oke, saya akan reboot dia. Oke, dia akan buat semula. Oke. Oke, sambil itu kita boleh baca di sini dia punya lesson. Oke, kita boleh buat berapa kali sebanyak mana yang kita boleh buat, tetapi apabila kita mau send aplikasi ini di Google Play, kita kena ada lesson dan juga kita kena bayar lah. Oke, tapi untuk yang ini kita boleh guna untuk site alone punya aplikasi, kita boleh install daripada aplikasi luar lah, maksudnya begitu. Oke, kita tunggu dia selesai. Oke, inilah logonya. Oke, kita tunggu beberapa menit. Oke, sudah selesai. Oke, ini adalah dia punya paparan lah. Oke, apabila selesai, oke. Bagaimana untuk
download. Oke, kita cuma klik saja download Android APK yang ini. Kita klik download ataupun kita klik download for iOS. Oke, kita klik saja download untuk iOS punya aplikasi. Oke, contohnya sekarang nih saya akan download untuk APK untuk Android. Oke, saya klik nih. Oke, dia akan simpan lah. Kita akan simpan APK tersebut. Oke, saya akan simpan di ruangan download sini. Oke, kita tunggu dia selesai dan alright, sudah selesai. Oke, kita lihat filenya. Oke, ini filenya. Oke, filenya nih filenya ini. Oke, cara untuk kita mau install, oke, kita hantarlah di Telegram ataupun paling mudah kita hantarkan lah di Telegram, dan apabila kita download nanti di Telegram kita cuma install saya di telepon sendirilah. Oke, ini untuk Android. Oke, biasanya file untuk Android dia tidak besar, dia lebih kurang dalam 3.26 MB. Tapi untuk iOS dia punya file tuh dia agak besar sedikit lah. Oke, kita download saja. Oke, yang ini ialah untuk management URL untuk Go Native. Jadi saya rasa ini juga tidak perlu share, dan penggunaan untuk sendiri saja mungkin boleh. Tapi biasanya saya tidak akan ganggu yang bagian ini lah. Jarang saya klik, saya akan fokus pada dua ini sahaja. Oke, untuk di email. Oke, dalam email apabila Cigo buka email Cigo, oke, dia akan keluarlah dalam email aplikasi yang sudah disiapkan tadi. Oke, ini dia punya aplikasi, kita beli download. Oke, kita buka dan ini. Oke, selesai. Dan apabila sudah kita install, hasilnya nanti akan nampak seperti yang contoh yang saya tunjukkan yang inilah. Oke, contoh yang saya tunjukkan ini ialah aplikasi yang saya sudah install menggunakan aplikasi SPDPR tersebutlah. Oke, boleh paham sedikit penerangan saya. Oke, walaupun saya menggunakan tidak berapa bahasa, saya tidak berapa betul. Oke, saya mohon maaf jika ada beberapa bahasa ataupun cara saya mungkin tidak dapat dipahami oleh cikgu-cikgu semua, rekan-rekan guru. Oke, biasanya saya jarang memberi tutorial menggunakan video. Saya lebih menggunakan tutorial menggunakan panduan bertulis. Oke, pakai gunakan slide ataupun e-books. Oke, saya lebih suka menulis daripada bercakap di kelayak umum. Oke, tapi tidak apa, untuk yang ini saya akan berikan tutorial dalam bentuk video. Oke, guru-guru semua, terima kasih karena menonton. Oke, untuk pertanyaan bolehlah tanya saya di Facebook resmi saya Cegumu, dan ataupun boleh komen di ruangan komen di bawah. Oke, jika ada soalan apa semua boleh email saya di alamat email resmi saya yang saya paparkan di screen sekarang. Oke, jumpa lagi pada next tutorial. Pada rekan-rekan guru yang belum subscribe channel saya, boleh klik butang subscribe dan like video ini dan share lah video ini. Oke, kita jumpa lagi pada next tutorial. Salam perpaduan dari saya. Oke, kita jumpa lagi. Bye bye.